Fy hoff gan Gymraeg yw... Wel, mae newid o ddydd i ddydd, ond heddi fy hoff gan i yw Terracotta gan George Ruth. A o ran atgofion cerddorol, fi credu mae unrhyw un o gigs Radio Luxembourg / Racehorses yn wedi gwneud cynnar na yn Neuad Fach Pontryd Fyndigedd neu Neuad Tal y Bont. Rhain a thrai o'r gigs cyntaf Cymraeg nes i fynd iddyn nhw pan o'n i dipyn yn iau a atgofion briliant.